Үтүө күнүнэн күөх экранын олорор күндү көрөөччүлэр! Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сөгөй курдук, сүрэҕи быары сүрүргэтэр диэн саха народнай суруйааччыта эппитин курдук, киһиэхэ төрөөбүт тыла туохтааҕар да күндү уонна чугас буолар. Ол курдук эһиги төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн, үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах саха тылын таптыыбын диэн биэриини көрөҕүт. Добрый день, дорогие телезрители! Якутский язык очень глубок и богат. Давайте вместе с нами шаг за шагом будем узнавать этот красивый язык. И предлагаю вам присоединиться к нам и посмотреть передачу «Я люблю якутский язык». Учитель – это одна из самых важных профессий на Земле. Учитель для учеников должен быть подобен родителю. И сегодня мы с вами поговорим на тему «Мой учитель», а также будем учить кратковременный вид. Ол курдук бүгүн биһиги «Мин учууталым» диэн тиэмэни кэпсэтиэхпит, ону тэҥэ кылгастык буолар көрүҥү үөрэтиэхпит. И сегодня в нашей передаче пришли учить якутский язык ученицы 15 школы Аня и Алина. Үтүө күнүнэн кыргыттар. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэрэ, үөрэнэр уйулҕабытын уһугуннарыаҕыҥ уонна сахалыы эйгэҕэ киириэҕиҥ. Манна ситтэрэн бүгүҥҥү уруокпутун Сэмэн Данилов «Саха саҥата» диэн хоһоонунан саҕалыаҕыҥ. Эпэр ийэм ытын кыта, эммит эбит гытта. Кустук онох кымыс сытар, сарамандар сыната. Угу. Молодцы, девочки. А теперь начинаем знакомство с новыми словами. Итак, учуутал. Учуутал. Учитель. Үөрэнээччи. Үөрэнээччи. Ученик. Омук тыла. Омук тыла. Иностранный язык. Бииргэ. Бииргэ. Вместе. Түмэл. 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 Музей. Дьикти. Дьикти. Необыкновенный. Сырыахсын. Сырыахсын. Каждый раз. Өрүү. Өрүү. Всегда, постоянно. Чугас. Чугас. Близкий. Бүтэһик чуораан. Бүтэһик чуораан. Еще раз. Бүтэһик чуораан. Бүтэһик чуораан. Последний звонок. Үөрэн. Үөрэн. Учиться. Үөрэт. Үөрэт. Учить. Ытыкта. Ытыкта. Убааста. Еще раз. Убааста. Убааста. Угу. Уважать. Харыста. Харыста. Дорожить. Ситиһии. Ситиһии. Достижение. Бу үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан мин тылдьытым диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Учуутал, учитель, үөрэнээччи, ученик, омук тыла, иностранный язык, бииргэ, вместе, түмэл, музей, дьикти, необыкновенный, сырыахсын, каждый раз, өрүү, всегда, постоянно, чугас, близкий, Бүтэһик чуораан. Последний звонок. Үөрэн. Учиться. Үөрэт. Учить. Ытыкта, убааста. Уважать. Харыста. Дорожить. Ситиһии. Достижение. Кыргыттар, аны билигин мин учууталым диэн тиэмэҕэ кылгас өйтөн суруйуу оҥоруоҕум. Дьэ, саҕалыыбыт. Закончили, да? Да. Мин бастакы учууталым аата Попова Татьяна Анатольевна. Кини эйэхэс майгалыах, ойдоох, кырахыабай элбэҕи билэр. Татьяна Анатольевна биһигини ааҕарга, суоттуурга үөрэппитэ. Олус үчүгэй. Салгыы Аня. Мин учууталым атты Парникова Анна Ивановна. Кини нууччаталын уонна литературатын учуутала. Кини уруктарын мин олус сөбүлүүбүн. Мин учууталым мин сыһарбын көньө. Орор үчүгэйдик үөрэттэр. Маладьыастар кыргыттар, олус үчүгэйдик мин учууталым диэн тиэмэҕэ өйтөн суруйуу оҥорбуккут. Учууталларгыт көрөн үөрбүттэрэ буолуо. Маладьыастар. Кратковременный вид на якутский язык переводится как кылгастык буолар көрүҥ. Кратковременный вид выражает быстроту, поспешность, мимолетность, внезапность совершения действия. Олоро түс. Посидеть немного. Форма на А, И плюс оҕус обозначает быстроту или поспешность совершаемого действия. Кини соһуйан эмискэччи көнө түстэ, суруйа турбут сирин ытыһынан саба баттыы оҕуста. Она вдруг выпрямилась от неожиданности и поспешно накрыла рукой то место, где она писала. Девочки, вот эти предложения спешите, образуя отрицательную форму глагола. Ити күөл уутугар сөтүөлээ. Биһиги ийэбит кымыһы оҥор. Балтым кинигэ аах. Уонна бүтэһик тылбыт этиибит мин оҕом күнүс утуй. Чэрэ оҥоробут. Закончили, да? Да. Ага, начинаем. Ити кол уттугар сытылыбыт. Вот, правильно. Отрицательная форма глагола. Ити күөл утугар сөтүөлээбэт. Правильно. Дальше. Биһиги ийэбит кымыһы оҥорбот. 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 Биһиги ийэбит кымыһы оҥорбот. Самай сөп. Балтым кинигэ аахпат. Балтым кинигэ аахпат. Мин оҕом кунус утуйбут. Бат. Ага. Мин оҕом күнүс утуйбат. Молодец, Алина. Бэриллибит сорудоҕы олус үчүгэйдик уонна түргэнник оҥордугут. Далее давайте встретимся с нашей умницей Сандарой. Интересно, что она нам сегодня расскажет? Время встречи Нового года у разных народов сильно отличается. День празднования Нового года в Якутии – это Ысых. Представляет собой весенне-летний праздник в честь божеств Аи и возрождения природы, сопровождаемый обрядом молений, обильным угощением и кумысопитием, танцами, народными играми и конными скачками. Жители Республики Саха-Якутия празднуют Новый год дважды. Вместе со всеми россиянами зимой и еще по древней традиции летом. Девочки, а сейчас вы должны сделать перевод с якутского на русский. Партаҕа иккилии оҕолорор. Эти киилэтин иккилии ылыҥ. Тэтэрээт киһиэхэ уончалыы тигистэ. Уонна бүтэһик этиибит пиэстии үллэстиҥ. Чэрэ оҥоробут. Закончили? Да. Ага, начинаем. Партаҕа иккилии оҕо олорор. За парту садится по два ученика. Правильно. Эти киилэтин иккилии ылым. Мясо я взял, за... Мясо я взял по два за килограмм. Хорошо. Тэтэрээт киэһэ уончалыы тигистэ. Тетради досталось приблизительно по 10 на каждого. Мгм, очень хорошо. Биэстии уластин. Поделитесь по 5 штук на каждого. Маладьыастар, олус үчүгэйдик уонна түргэн үлүгэрдик тылбаастаатыгыт. А сейчас, девочки, мы прочитаем стихотворение Семена Руфова. Начинаем. Осколаха кугун буолан, оҕо аймах муһунна, кордох куһэн сатаран, куйех тэһинньэ хуйунан. Күөх тиэргэҥҥэ хойунна. Угу, дальше. Боппуруоска көҥүлэн, булкулаан ылбыктаата, халты мучу эпиэтийэн, хата чуораан бахыата. Оҕолор бары түргэнник оскуолаҕа киирдилэр, ыҥыра үөрэ итинник уйатыгар симилэр. Ага, молодец, Алина. Салгыы Анечка. Оскуолаҕа куһун буолан, оҕо аймах муһунна, көрдөх куһун сытаран, куох түргэнник хойунна, туһулаһыы ылбыттэ. Туох туһу хаһан хана ким совхоз совхоза Ким совхозка үлэлээтэ? Ким совхозка улатты, ким лаһырта сынньанна. Ким лааҕырга сынньанна? Маладьыастар кыргыттар, күнтэн күн саҥарар саҥаҕыт, сахалыы билиигэ тардыһыыгыт күүһүрэн иһэр. Ону көрөн биһиги олус үөрэбит. Манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөҕүҥ. Бүгүн биһиги ханнык тиэмэни кэпсэттибитий? Бүгүн биһиги мин учууталым дьэн тэмник кэпсэттибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги мин учууталым диэн тиэмэни кэпсэттибит. Уонна тугу үөрэттибитий? Кылгастык буолар куорун үөрэттибит. Уонна кылгастык буолар көрүҥү үөрэттибит. И на этом мы завершаем очередной выпуск нашей передачи «Я люблю якутский язык». Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар устаҥҥын, баай дууһаланыҥ, өлбөт өйдөнүөн диэн саха народнай суруйааччытын этиитинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөҕүҥ. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри!